Bon, awe mi ta sumamente contento cu hunto cu Minister Xiomara Maduro, Ministerio di Minister di Cultura, nos a anuncia cu oficialmente Alto Vista ta bira e prome monumento priva cu ta haya su seyo y na mes momento nos a anuncia un bunita proyecto di embeyecimento, un proyecto cu nos a pensa riba dje pa hopi tempo caba, pero naturalmente nos mester a comparti e proyecto, e plan cu nos tawata tin, e vision cu nos tin pa Alto Vista pa organisá i strukturá esaki mihó. Nos a aserká Bisdom i tambe Parokia di Nort pa asina nos por presentá e plan, pa asina nan por duna nos nan pensamentu i komentario. E intenshon di e proyekto aki ta pa asina nos por garantisá ku tur esnan ku ta hasi uso di e kapèl aki por hasi uso di e kapèl den tur Trankilidat den tur pas i armonia, den tur serenidat. Alto Vista a bira un di e sitionan ku ta mas bishitá na Aruba na e momentunan aki pa tantu lokalnan pero tambe spesialmente pa nos turistanan i ta p'esei tambe nos ke organisá e fluho di personanan ku ta bishitá Alto Vista na un mihó manera i ta p'esei nos ta bai amplia e espasio di parkeo. Nos ta bai prohibí ku UTV's i ATV's i busnan ta bin dilanti e kapèl. Nos ta bai prohibí tambe tokamentu di músika dilanti e kapèl i ta p'esei e proyekto aki ta asina importante pasobra nos ta konbensí ku na momentu ku e proyekto aki wòrdu entregá tur esnan ku ta bai hasi uso di e kapèl lo por hasi uso di esaki den tur pas i trankilidat. E ta asina ki nan tin un proseso speshal ku Monumentenbureau ta atendé kuné den kual entre otro e E monumento mester por tin mas di sinkuenta aña pa asina e por bina remarke y tambe nan ta wak nas na kico ta su rol den comunidad, dus si e ta un parti social, cultural, dus e mester por tin un un significacion den e pueblo. Y den e caso aki por ehempel Kapèl di Alto Vista sigur ta kumpli ku kada un ku ta e rekisitonan. Banda di esaki tambe bo ta wak ku ora ku nan ta bai deskribí lokual ku ta e monumento i den esaki bo ta wak ku por ehèmpel ki estilo arkitetóniko e tin. Dus i tambe. Nan ta describi ora y nan tur locual dus cu ta e e portanan, e bentananan, pero tambe e parti dus paden, e colornan tambe, pa asina nan por keda den e mesun color cu e ta originalmente. Anto ora pa haci cambio por ehempel, bo mester tin un vergunning di Monumentenraad, den cual e ora nan bo ta bisa kico bo ta bay haci, dus nan ta duna ok pa e parti dus di e mantencion, dus cu bo ta keda Den lokual ku ta e liña manera ku el a wòrdu deskribí. Mas ku klaro ta asina kinan ku un monumento klaramente bo por traha algu banda di dje, pero e fachada semper mester keda esun original. Dus Monumentenbureau ta esun ku ta keda enkargá ku e parti aki, no solamente e deskripshon, pero tambe parti dus di protekshon pa asina por kontrolá ku e monumento e orinan semper ta keda konservá manera ku esaki a wòrdu deskribí i tambe seyá ku e monumento.